Тахана эцу Инстаграм чохь кегий зудабераш ду. Сурт доккху шен тӀаьхьийза кӀантаца, ша хьалха лаьтташ хуьлу, тӀаьхьийза кӀант ву бохуш волу, и накъост тӀехьа а хӀуттий, сурт доккхий, и чу кхуссу. ХӀара сан дог ду вакъахь къематде волу. Аллаху акбар! Со цецволу эцу зудаберах и хӀума далуш ду. Со цецволу кӀант ву бохучух хьалха кегий долуш. И хӀуманаш нахана хьан дин хӀокхул тахана санна довза атта ву и хӀуманаш дацара, амма делахь и сийсаза хӀума ца дан, яхь олу цунах, и сийсаза хӀуманаш ца леладан, нахехь и яхь, гӀиллакх, и хӀума дара. Оццул декъаза, оццул пис хьоле ца дала и хьал. Тахана эцу сурт ша чукхуссуш йолчу йоӀана, цунна цӀахь цӀеранаш бан а бац, цу чохь масийтта миллион стаг вац эцу Инстаграм чохь. Цу юккъехь церан цхьа а гергара стаг вац те, я валахь царна бен башха а ца хета те, я царна ца хууш хир ду-кх иза. Хан а хууш уьш Ӏаш балахь, гуттар а галдаьлла вай хьал тӀаккха.